Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam ajma'in. Kemudian kita sambung kembali pengajian kita, dan jika tiada dapat membasuh di bawah qulub atau qulfah melainkan dihilangkan dia. Kita mulai situ membacanya. Dan jika tiada dapat membasuh di bawah qulub, ini laki-laki yang sudah balik berakal, belum bersunat, belum berkhitan. Nah, kayak apa tuh? Padahal kan kalau sudah balik wajib sembahyang. Nah, sedangkan ini belum berkhitan lagi. Kayak apa? Melainkan dihilangkan dia. Niscaya wajib ia. Kada kawa kada harus dihilangkan, harus dihitan, maka wajib dihitan. Berarti laki-laki yang belum berkhitan padahal dia sudah balik berakal, belum dihitan, kada sah sembahyang, wajib dihitan. Bisa nggak guru? Nah, ini orang non muslim yang masuk Islam, kita suruh, kita padahi. Banyak selama ulun hidup ini beberapa orang masuk Islam, ulun ini ulun tanyai, pian sudah berkhitan belum? Belum guru. Nah, kaina berkhitan pian? Di mana guru berkhitan? Lawan mantri siapakah? Konsultasi di puskesmas terdekat. Ada supan lah guru ulun, ada supan-supanan kakak ini. Awak sudah tua guru, ada tahu di urusan tua. Ada untuk umur 60 baru masuk Islam, khitan. Sidin kan berkhitan, wajib dikhitan. Setelah masuk Islam, dalam Islam berkhitan. Ada juga non muslim yang berkhitan, ada juga non muslim yang kada berkhitan. Nah, kita nanyai, pian sudah berkhitan belum? Sunat belum? Nah, itu nanti dihitan. Karena pian kan masuk Islam, lalu karena pian masuk Islam, pian harus sesuai dengan aturan Islam. Ini gue. Kalau pian supan berkhitan, ulun padahkan kita kawanan ulun namanya memang berkhitan ulun nang jurusan kesehatan. Ulun ada punya kawan nang orang tuh bisa berkhitan, dia statusnya perawat lah, tapi bisa berkhitan. Kalau pian supan inggih guru, ulun telepon kawan ulun. Nah, awak makhitan siapa guru? Makhitan orang tua. Hah? Jadi kita kajuk-kajuk. Orang tua hanya masuk Islam. Nih, ipin panggil nah. Bisa ya Pak menghitan saya? Bisa. Nanti di sewa lokasi Bapak ulun akan datang. Ada mau masuk Islam, lalu aturan Islam ada dipakai, ada sah. Kenapa? Karena mandi wajibnya kada sah. Nah terus, dan jika uzur sulit, dan jika uzur sulit, maka sembahyang ia seperti pakidat tahurin. Nah, apabila kada mau kada dihitan, sulit dihitan, maka orang itu sembahyang tetap wajib, tapi sama sembahyangnya kada wudu, kada hukum berwudu.
pakidut tahurin tuh sama kada berwudu karena tidak dihitam. Ini pada yang hidup. Ingat, yang hidup mau sudah meninggal jangan dihitan-hitan lagi. Ini kalau karena ini pemandian ada tapi mau menuntut ilmu, bukan tukang pemandian. Sekalinya dihitamnya jangan seadanya, tapi kaina tayamum. Kalau di kampung kah di mana ke Pak Ibu ini nang kurang-kurang bang ngaji gak ada, tapi mau belajar fikih otaknya aja disuruh, otaknya jadi kitab, otaknya diulahnya kitab. Padahal dalam kitab ada pembahasan ini, tapi inya ada mengaji. Lalu Pak Iyanya di kampung pandir Pak Iyanya, padahal bahlul nya ada nangka itu di kampung tuh, nangka itu ada. Bahari kejadian orang tuh meninggal dunia bunuh diri. Si Dini pandiran si Dini Pak Ibu kada sah di apa dimakamkan di pekuburan orang Islam, kada boleh karena mati kafir. Orang kampung anak-anaknya kada terima, bininya kada terima, dipadahkan abahnya kafir, nang bini dipadahkan kafir kada terima. Pokoknya ini tokoh masyarakat. Pak Iyanya di kampung padahal bahlul orang ini. Tapi nang lucunya menelpon ulun, nah bermasalah pulang ulun ini akhirnya nelpon ulun orang kampung, wajib mandi, wajib kain kafani, wajib sembahyangkan dan dikuburkan di pemakaman orang muslim. Nah, bertentangan gurudin lah lawan tokoh masyarakat. Takuni kitabnya di mana aja ulun sidin itu aja sudah tinggi kayak itu. Karena sidin menyuruh kada boleh dimakamkan di pekuburan orang Islam karena orang bunuh diri itu mati kafir, ujar sidin. Maka si sidin ini pulang pangarasan lapak kalau cari aja di kampung ada tuh di Menteri 4 tuh ada juga pangarasan orang kampung di Menteri 4 tuh para rumah ya di sekitar rumah situ pangarasan. Maka pengajian pulang di kampung tuhnya di dalam belakang Wisma Abadi situ. Jadi guru juga. Tapi ada campuran selera kepentingan. Nah, ini bahayanya jadi guru nih, ada kepentingan bukan karena ketulusan. Akhirnya Pak Ibu jar ulun buka kitab Qawmi Utubyan karangan Syekh Nay Umar Al-Bantani min Syu'abil Iman, di antara cabang-cabang keimanan. Buka. Orang yang bunuh diri itu karena kadar ridho dengan takdir Allah. Situ kadar ridho dengan takdir Allah, bukan kada percaya dengan takdir. Kada ridho, kada sanggup dengan takdir Allah. Ingat, antara tidak sanggup menghadapi kenyataan yang terjadi dengan kada percaya beda. Kalau kada percaya mati kafir, kalau kada ridho berdosa. Akhirnya orang kampung memandikan, mengain kafani, menyembahyangkan dan dikuburkan di pemakaman orang Islam. Dia hanya meninggal berdosa, bukan dia meninggal kafir. Orang bunuh diri meninggal berdosa. Karena bunuh diri dalam Islam tidak boleh. Lalu dia dalam keadaan meninggal bunuh diri,
maka dia meninggal dalam keadaan berdosa. Dosa ada harapan diampuni Allah, lain kafir. Jelas kan? Ngalih Pak Ibu. Akhirnya ulun jawab dengan kitab, hanyar berdiam. Sampai wah ini orang tuh pada mana ulun. Ulun ini mau dimusuhi orang biasa demi menyampaikan kebenaran. Ada apa-apa. Nah itu tuh di kampung itu jawab sudah. Nang di kampung ulun tuh pulang langgar di ulah masjid waktu musim Covid, bujur imbah musim Covid habis tetap aja langgar di ulah masjid. Sedangkan masjid sudah buka di sekitarnya. Ya ulun dia mau lagi langgar di ulah masjid karena sudah habis Covid. Kembalilah ke asal ke masjid. Sekalinya si guru itu mengancam-ancam. Situ guru banyak orang garing, banyak orang sakit batis, banyak orang yang berjalan pina sakit. Apa hubungannya orang sakit dengan masjid? Sebelumnya sakitlah sidin batis, sakit ke masjid lah, ke masjid. Kenapa? Maka tetap diusahakan langgar jadi masjid. Nah kayak ini guru, langgar itu hanya hari Jumat kami olah jadi masjid. Nah makal pulang ya, maulah kayak itulah. Langgar itu, musala itu kami ulah hari Jumat aja di masjid. Imbah habis Jumat besoknya jadi langgar pulang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Guru alasannya orang kampung ini ketujuhnya nyaman sampai yang di musola ini. Jauhun nama robanya siapa? Aku jadi guru tadi supaya takutan guru nih sampai jadi khatib. Itu aja intinya sudah. Paham dah ulun lah. Karena nah jadi khatib di langgar itu sidin mempertahankan langgar jadi masjid hari Jumat saja. Umat lah. Wayah ini akhir zaman saka hendak berpantir hukum. Tahu dah ulun nih, tapi ulun kada menimbang Bang. Pian takutan sampai jadi khatib karena ampihan sudah musalah di ulah masjid. Kadang nak ulun tuh aib kurang. Tapi kita paham. Gini guru, maka Pak RT hadir, tokoh masyarakat hadir semua di rumah berdebat. Ulun ni guru dina mengaji juga, berkitab juga, bujur. Kita masalah hukum. Ayo pian mengaji pengajian silakan pakai kitab. Di kita bicara hukum. Kenapa maka langgar di ulah di masjid musim Covid darurat karena masjid ditutup. Habis darurat masjid dibuka. Kembali ke asal. Kembali kita misalnya Bapak Ibu waktu sembahyang pusing, waktu sembahyang tuh pusing kepala, berduduk waktu sembahyang duduk, kalau dipaksa rabah sampai salam berduduk jadinya sembahyang sok. Waktu berikutnya sampai sudah pusing tetap berduduk kembali berdiri. Rasa nyaman berduduk kan? Mau lah. Nah, itu pampai gue. Kada boleh tetap berduduk karena sudah hilang darurat pusing. Apabila hilang darurat kembali ke asal. Kalau masih darurat silakan. Itu Pak Ibu penting loh kita. Nah, ini sama. Disunat jurun dihitam. Nah, apabila meninggal dunia, nah kada perlu dihitam lagi. Dimandiki apa guru? Tetap mandiki. Nah, lalu pendapat dalam suatu kitab lain batayamum. Ada juga kada batayamum seadanya boleh. Nah, boleh aja. Kenapa? Meninggal tuh kada ada lagi hukum.
amun guru ulun bahri guru Jarkasi Kampung Melayu waktu sirin membaca kitab Fathul Wahab ayam dua, karena di kulubnya itu kita kada kaum menyampaikan air gitu. Nah itu pangpa ibu kita hidup nih lagi. Adapun yang mati, oh ada di sini. Nah ada di sini. Adapun yang mati yang meninggal dunia, maka sekira-kira tiada dapat membasuh barang yang di bawahnya di bawah kolom nang belum sunat. Ini nang meninggal dunia lalu dimandii. Sedangkan yang meninggal dunia ini belum bersunat, orangnya Islam. Kayak apa? Tiada wajib dihilangkan dia, kada wajib lagi disunat. Ibu-ibu nih sama bapak-bapak, orang meninggal dunia tapi hibah tato, kada wajib lagi tato itu dihilangkan. Ada wajib dihilangkan. Oh, tulisannya ada kada? Tiada wajib dihilangkan dia, kada wajib lagi disunat karena sudah meninggal. Tidak wajib lagi dihilangkan tatunya karena sudah meninggal. Berarti kalau sudah meninggal, apapun yang ada di badan jangan dihilangkan lagi. Termasuk ibu-ibu ada pertanyaan spiral, tabung meninggal spiral, kada wajib di kenapa tuh? Ngalinya menyambat dia baik, dilepas. Kalau wae dihilangkan kayak apalah, kada wajib lagi dilepas. Karena letaknya di dalam dan kada berpengaruh lawan air meratakan ke dalam ke badannya. Apalagi toh susuk kah susuk? Itu jenis apa tuh? Benda ya bu? Oh enggak, kada wajib dihilangkan. Bersunatnya kada diwajibkan lagi karena sudah meninggal. Spiral kada usah dilepas, apalagi itu sosok kada usah dilepas. Gigi palsu nang sudah menyatu kada perlu dilepas. Gigi emas wajib dilepas, jadi warisan. Itu harta warisan. Apalagi tulang di mata tuh apa tuh, lensa mata kada usah dilepas lagi. Kawal dilepas muka ada awak biarkan aja sudah, karena kada wajib mandi itu ke mata. Apanya aja yang di badan yang sulit dilepas kada usah dilepas, seadanya. Ini ada nang pangarasan hukumnya, pangarasan pang. Nah tiada wajib ulun lah bergaris di bawah nah, penting nih bergaris di bawah nah bakas pengaji bahari nah. Maka di masyarakat ini Pak Ibu kadang-kadang daur nih ada wajib jar ulun. Nyaman sudah pian dalilnya halaman berapa kita pian catat orang telah meninggal dunia betatu, apalagi tadi kada besunat, besusuk, besuperal, balensa mata, apapun jenisnya tidak wajib lagi dihilangkan. Nah nyaman sih. Buka kitab Matau Badrin halaman sekian, ujar orang alim benar ini. Itu barang lo kau menjawabkan masyarakat. Apalagi tidak wajib. Karena, nah kenapa? Karena yang demikian itu menghinakan mayit. Lalu mayit itu artinya hinaan. Bapak ibu orang Islam sampai meninggal aja kada boleh kita hina. No jar betatu hibak, kada usah disisil tatunya. Nah kukunya panjang, jangan dipotong kukunya. Nah belum bersunat, jangan disunat. Disunat hinainya.
akhirnya sampai orang meninggal kita kada boleh menghinakan. Auratnya aja waktu dimandi ditutup kada, ada ditelanjangi bang nangkai di kelapa sawit bahari tukang pemandian ditelanjanginya mayat nih supaya yakin jar air kena seluruh badan aurat baik jar ulun lapurakan buan pian nih kayak UE tadium ampihan buahnya ganti ya ulun pemandian yang lanji ini mayit ditelanjangi kada ditutup pakai sarung bahala itu debule mayit itu pun pakai buena ya bedinding lah jangan ditonton orang banyak benar nang seperlunya aja nang petugas pemandian aja ngalih bang pakai gue juga lu lapurakan aja lu hanya tadi yang ada pulang napa yo maafang nah murid jadi korban murid ulun nih apa tuh ada kajian situ nikah batin kada dinikahi ada nikah nang seperti nikah orang kita negara kada nikah siri kan nikah siri itu agama matur kan hanya kada terdaftar aja di pencatatan negara itu doang tapi syarat-syarat nikah kan ada juga nikah batin nikah ada berdua-duaan tuh bang nggih ada juga gurunya di situ murid ulun nih cerita umat lah ikam lalu ulun guru inya kan berjanji anak nikahi ulun guru kayak apa nikah batin tuh berduaan tuh mang guru guru di mana ikam digawinya di hotel Banjar Permai di mana tuh ada hafal lu ngaran hotel nih lu masjidnya apa tembak karena di sana lapas sawit 7 ulun WA guru tuh ulun sudah konsultasi sama guru Din mendengar guru Din dia tahu juga stroke langsung gurunya dia tahu juga stroke biar ulun kan mendoakan kurang stroke timbul stroke ulun sudah konsultasi sama guru Udin bahwa gawian pian lawan ulun itu diketahui guru Udin ulun muridnya guru Udin juga mengaji juga ulun bahwa ajar itu kan ada berarti pian sebagai guru mengajarkan itu maka pas sasarannya pian orang janda kan kesiannya mana laki meninggal sudah atau mencerai dibunguli guru lanji pulang padahi dulu sian inya benak seikung hanya pae gue bibinian pulang anaknya anom orangnya digawe guru lanji ini padahi ulun sudah konsultasi sama guru Din bahwa gawian pian ini ada benar aja guru Din imbahnya menelpon tuh langsung guru diblokirnya nomor urut bemenang pian sakalnya stroke gurunya tadi hati ulun kada depan alhamdulillah kada depan ada ndak di ulun takajud supan kalau karena sering ketemu guru tuh di acara han ibu-ibu jangan tapi percaya nang kisah nikah batin tuh dibungulinya nah itu aja sudah sampai wah ini stroke gurunya anom makanya siapa yuk
bisa nangka kayak wahyu nih. Contoh Jepang wahyu wae, lain ikam wahyu wae. Mun wahyu ini aman. Sampai wae setrok. Apa? Incarannya bibinian janda. Siannya orang. Itu kada menolongi lawan si janda membunguli ada bapak hanya belum melihat ulun si guru tadi gemetaran gugup inya ini rambung ini jar ulun ini orangnya tembak tembak tuh bang boy haram sogok kayak pak guru haram serangan fajar kayak pak guru haram apalagi itu hadiah guru lain hadiah itu supaya pian memilihinya guru ini minggu tenang ada apa-apa nah terus tiada wajib dihilangkan dia karena yang demikian itu menghinakan mayit seadanya aja lagi memandii apalagi tukang pemandian mengisahkan aib mayit jangan tukang pemandian ini harus amanah tukang pemandian ini harus menutupi aib yang kita lihat yang kita rasakan di ketika memandi mayit ya macam-macam aib tukang pemandian nih ulun tuh disuruh orang jadi ketua kerukunan kematian di kampung tuh menteri 4 ulun kada kawa nang tukang memandii kada nang bisanya guru ulun lajare bisa alhamdulillah bukan ulun kada mau ulunnya kada tapi ada di tempat karena orang meninggal pas ada di tempat kayak apa ulun pengajian ulun di kantor nah ngalih ulun lajari aja nah bukan pian hakun lah inggih guru alhamdulillah ulun tetap ikut rukun kematian tapi ulun jangan jadi tukang pemandian kayak apa guru tak belum mayatnya bergerak tinggalkan berarti hidup mayatnya bergerak berarti hidup kadang mati jadi hantu nah berarti orang mati jadi hantu dilihat dulu ada mungkin bergerak orang sudah mati bergerak bujur guru pandiri tatap guru nah diganggu tuh iman pian supaya buruk sangka ulun rajin tak belum menghadapin angka itu bisi kita nyanyi jadi diam barana-ranai kami hendak memandii nah, ulun bisi kita nyanyi tapi bebacaan juapang lah barana-ranai badi diam begamat mun benyaring bekawanan bukahan seorang tak tinggal surangan memandii badian barana-ranai kada tepangnya inggih ya nah mun inggih hidup lagi sekalinya dan ditanamkan dia nah Bapak Ibu dan ditanamkan dia dengan tiada sembahyang atas yang muktamad pada Syekh Ramli kada perlu disembahyangkan catat tuh catat nang belum disunat yang belum disunat tuh ada tulisannya tuh nah coba dan ditanamkan dia dengan tiada sembahyang atas yang muktamad pada Syekh Ramli muktamad tuh pendapat yang kuat menurut Imam Ramli catat baik-baik nih berarti mayit yang tidak dihitan orangnya muslim tetap dimandikan seadanya dikain kafani ditanam kenapa guru maka tidak disembahyangkan karena dia tidak bisa juga disembahyangkan sebab hukumnya masih mengandung najis Imam Ramli lah ingat Imam Ramli jangan sampai di situ pandai fikih belum selesai lagi belum nah dan pada Syekh Ibnu Hajar nah
rumus memaham fikih. Ingat nih rumus memaham fikih, guru nang kada mengerti bahaya nih. Idza ikhtalafa baina Ibnu Hajar wa Ramli qaddima Ibnu Hajar. Apabila terjadi perbedaan pendapat antara Imam Ramli dengan Ibnu Hajar, menangkan pendapat Imam Ibnu Hajar. Imam Ramli nama tadi jangan dihilangkan, tetap dimandikan seadanya, tapi tidak disembahyangkan, langsung dikain kapane. Imam Ramli. Tunggu, Imam Ibnu Hajar lagi. Dan pada Syekh Ibnu Hajar ditayamumkan dia, batayamum lagi. Nah, berarti nang betato meninggal ditayamumi, nang belum bersunat meninggal ditayamumi. Ganti daripada membasuh yang di bawahnya, pengganti kada bersunat tadi karena kada sah dimandikan, ditayamumi. Dan disembahyangkan atasnya karena darurat, tetap disembahyangkan, tapi ditayamumi dahulu. Jelas? Nah, pendapat Ibnu Hajar yang dipakai karena rumus memaham fikih, apabila terjadi perbedaan pendapat antara Imam Nawawi dengan Imam Rafi'i, menangkan Imam Nawawi. Apabila terjadi perbedaan pendapat antara Imam Ibnu Hajar dengan Imam Ramli, menangkan Imam Ibnu Hajar. Disinilah bahaya guru-guru nang hanya bisa membaca kitab, guru memaham fikih kada. Asal ada dalam kitab aja dipakai. Tunggu, itu pendapat siapa? Jelaskan hadir-hadir. Sama berzakat fitrah pakai duit. Ada Imam Ramli memadakan. Nah, Imam Ramli memadakan sah berzakat fitrah pakai duit, tetapi taklidan li Imam Hanafi, tetap bertaklid ke Imam Hanafi. Berarti kalau pakai duit, berapa jumlah duit menurut versi Imam Hanafi? Jangan ulun dalam kitab apa tuh? Ada nama kitab apa ngarannya tuh? Nailul Amal fi ikhraji zakatil fitrati bil amwal. Bilmal. Ada ulun berguru hati memaham kitab itu, ada situ dalilnya oleh orang yang membolehkan berzakat fitrah pakai duit. Jar ulun tuh Imam Ramli kan iya bertaklid kali kepada Imam Hanafi, berarti tetap seharga Imam Hanafi, bukan seharga mazhab Syafi'i. Nah ini maaf, itu guru bisa membaca kitab tapi kada berguru, salah juga. Meresep obat kada sesuai lawan resep dokter ahli. Ada di dalam kitab-kitab fikih itu Pak Ibu ulun ikhtilaful asyah, perbedaan ulama-ulama fikih di dalam mazhab Syafi'i. Ada kitabnya. Makanya belajar perbedaan pendapat itu belajar. Kalau hendak memahami perbedaan pendapat, jadi ulun belajar supaya kita jangan mengikuti sesuai selera kita. Ada ilmunya. Kalau terjadi perbedaan pendapat, nih nah, berbeda pendapat, nah, muntah pakai Imam Ramli ini bisa berdaur di kampung nih. Imam Ramli aja dimandi ija, kalau saya sembahyangkan. Imam Ibnu Hajar dimandi, ditayamumi, sembahyangkan. Imam Ibnu Hajar kan diambil. Ini dalam fikih itu pasti ada perbedaan, tapi pelajari cara memahami perbedaan. Ada bahari belajar di Mahat Ali, wah ini masih kitab tadi belajar. Ikhtilafu asbabil fuqaha. Ada. Nah, perbedaan pendapat, sebab-sebab terjadi perbedaan pendapat ulama-ulama fikih. Nah, mun guru-guru kada belajar kitab nginto kaku memaham hukum.
kakarasan bisa, malamahakan nang keras bisa, hanya kada bijak memahami hukum. Lalu orang nak bisa kada sah, ana bisa kada fitrah. Nih masuk. Ini garis bawah ini. Berarti napa teh Imam Ibnu Hajar apa? Ditayamumi kah? Berarti mun ada di antara kita ini memandi orang meninggal, betato tayamumi. Sembayangkan. Apalagi belum bersunat tayamum. Mau kada betayamum Bang Guru kada disembayangkan. Orang tayamum pengganti kada sah. Ini penting Pak Ibu. Ulun pernah gara-gara ini tahulah. Ini berdebat gara-gara masalah ini nih. Guru tuh di kampung daerah Palem ke sana. Palem ke sananya. Palem juga lah. Bundaran terus ke sana. Tanggul lah situ. Itu ada perumahan Lambung Mangkurat. Guru itu seangkatan ulun seolah seangkatan Darussalam, tapi kada satu kelas. Guru tuh di sana. Lalu Pak Ibu muridnya pengajian muridnya ulun cara pengajian masalah ini. Guru si anu guru kada perlu dimandii, kada perlu ditayamumi seadanya dan sembahyangkan. Alasannya karena mayit itu kada ada punya hukum lagi. Nang punya hukum tuh orang hidup. Kalau sudah meninggal kada ada hukum lagi. Dimandikan seadanya, dikain kapani, sembahyangkan, ditanam. Jar ulun ditayamumi dulu mayit nang betato itu. Jangan disisil. Ujar guru itu guru dinai. Kada perlu ditayamumi. Nah, ya. Sini aku minta nomornya. Guru si anu ya kawan WA ulun mangarasi. Aku guru dini sekolah di Jawa, pulang ibadah Darussalam taulah. Di Jawa ka sekolah, munya salah ya salah. Pasti kan orang sekolah di Jawa itu berkualitas ilmunya. Sekolahnya jauh ke Jawa. Ulun kada meremehkan orang Jawa lah, sekolah Jawa ada. Di mana ke sekolah mau dasar kada hati-hati berbahaya juga. Aku guru dina imbas sekolah di Darussalam ke Jawa sekolah. Guruku di Jawa kada apa-apa ajar mayat tuh betato, dimandii, disembahyangkan. Tato itu menutup pori-pori kulit. Jar ulun ditayamumi, ikam kada ingat kah lawan guru jar kasih bahari waktu kita di Darussalam keterangan. Nah, aku kada mendengar, mengantuk kalau ikam. Melatu ya karena ikam mengantuk kalau Pak ulun sambat enggak itu. Ikam mengantuk waktu guru jar kasih menerangkan itu, aku ada catatannya kawan naik. Waktu Sidi membaca kitab Fathul Wahab. Jangan ke itu ikam di guru dini aku. Kita nang bujur-bujur harus daur masyarakat kena buka kitab Matla'ul Bajrain wa Majmu'ul Bahrain ya kita. Halaman berapa? Cari seorang, belum ada ingat. Nah, ini halamannya. Nah, nyaman nih nang pian isi kitab nih nah, catat garis bawahi halaman saanu dalil. Orang belum bersunat, orang betato. Maka Imam Ramli tidak disembahyangkan, hanya dimandikan, ditanam. Kalau Imam Ibnu Hajar ditayamumi, baru disembahyangkan, baru ditanam. Nah, halaman sekian. Akhirnya Pak gue kawan ulun tadi ubah juga kita ulun nih. Nah kayak kada apa ya? Kada akrab lagi. Muridnya ulun suka kawan ikam buka kitab Matla'ul Bajrain dan Majmu'ul Bahrain. Karena sudah telanjur menyampaikan ke murid-muridnya kada apa-apa orang kak betato tuh dimandikan, disembahyangkan.
kada apa orang nang kada besunat tuh dimandikan disembahyangkan kada apa karena orang meninggal kada ada hukum lagi. Nih dalilnya ditayamumi kada sampai wah ini kawan ulun tuh ubah asalnya akrab kada akrab lagi. Kira-kira pian nih menjadi ulun bisa banyak musuh pian nih Bapak Ibu. Kalau kita Pak Ibu hidup inilah menyampaikan kebenaran lalu orang kada katuju nang salah nih ulun lah. Salah ulun lah menyesuaikan supaya ulun dikawani orang. Nah, pian kira-kira berpihak mana? Ini orang ini benar menyampaikan tapi dimusuhi orang nang memusuhi ulun ni kawan pian ikutlah memusuhi ulun. Ngalih kalah hidup nih sampai wah ini kada maunya kada senang lawan ulun nih buka kitab matlaul dajarin wa majmul bahrain karena inya guru inya majar. Apabila tetamu terima kasih itu. Sampai wah ini Pak Ibu gengsinya ikam guru nyuruh buka kitabnya. Dan setengahnya lagi masih lagi lah sedikit lagi dan setengahnya lagi sebahagiannya lagi daripada barang yang wajib membasuh akan dia musarrabah itu apa? Yaitu perhimpunan lubang dubur. Perhimpunan lubang dubur. Maaflah ini hukum karucut burit nang di sekitar wilayah lubang dubur. Jar orang wah ini kalimot kayak apa lagi? Apa ngarannya toh? Kalimot. Nah iya sudah kayak apa lagi supaya bahasanya kayak apa lah? Karucut daerah lubang dubur. Nah itu Allah menciptakan otomatis apabila keluar benda nang itu nama memotong. Nah lihat ibu-ibu bapak-bapak apabila keluar apalagi genalnya nang kayak ini umat nang ini keluar ambeyannya lagi keluar tertutup iya bagusnya li Allah menciptakan mitiknya ada di situ mitik otomatis. Nah, nang di sekitar lubang dubur itu dibersihkan wajib tuh. Waktu mandi wajib. Nah, ini penting nih. Nang nyaman tuh Pak Ibu kita tuh berjualan nang arah situ bedangkak baik laki-laki baik perempuan bedangkak Pak. Nang kayak kita buang air besar. Lalu tak kencang. Nah, bersihi dekat lubang anus nih bersihi. Di sekitar muara lubang anus mandi wajib. Kalau ibu-ibu sama, tapi untuk nang di depan pian-pianan buai harus jongkok badangkak juga menyampaikan air ke wilayah milik pian. Apabila kada berjongkok kada badangkak kada sah. Sudah minggu dahulu kita bahas itu. Perhimpunan lubang dubur karena zahir itu masuk anggota zahir iya pada waktu qadha hajat. Nah ya Allah waktu qadha hajat itu tabukan gitu kada tahugur kada melihat kamera situ menakun maka jadi iya zahir jadi nampak badan berarti tampak itu anggota badan maka di apa tuh
Ya, dan dikembangkan dia sedikit napa tuh Bapak Ibu nang kaya mahaja lain orang diambil lain dikembangkan tuh nang kaya diurak. Nah diurak tuh ya bedangkak mun kita ini nang kita tutup daerah pantat kita nih ya kan bapak-bapak nih ibu-ibu kan masuk juga semua tapi untuk di depan ibu-ibu harus jongkok. Nah bedangkak nah kebuka pas tuh sudah mun hendak tulis situ dikembangkan dia bedangkak habis saya sudah sedikit supaya sampai air kepadanya ke daerah kalimut burit tadi. Nah itu aja sudah. Dan sunatnya sunat mandi wajib wallahu a'lam. Habis sudah masalah wajib mandi. Sunatnya pulang insya Allah kita sambung lagi minggu depan insya Allah. Garis bawah itu Pak Ibu kita membahas yang sunat-sunat kena pulang. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratallah. Wa'fu anna ya karim, wa'fu anna ya rahim, wa'fu anna ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar. Allahumma arzuqna sihhatan fi taqwa wa tula umurin fi husni amal. Allahumma ansurna wal muslimin wahfazna wal muslimin waj'alillahumma baldatan Indonesia baldatan aminah mutmainnah wa sa'ira biladil muslimin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.